Sanamkela Avalanche of Grace kamalam Thenjiwe. Molweni. Sifunda uYeremiya 43 namhlanje. Izolo sigqibele phi? Sigqibele amasalela efumana impendulo kuYeremiya umprofeti. Andithi bebeye phaya besithi kaloku ngoku bafuna ubheka eyiphutha. Kukwi-confusion nje kodwa ene-fear, enokoyika. Into enkulu phaya ebesebeyoyika, besoyika ubheka eBhabheli, sebesoyika umngane uNebukadneza. Wabuya impendulo kanti isithi njena ningoyiki, ningamoyiki lowo mngane nimoyika kangaka, ndizoba nani, ndizonikhusela. Ntsho njalo ndikhona. Wathi ndizoba nemfesane kunini, ningamoyiki, nihlale phaa. Naye lokhu mngane uzaniphatha kakuhle. Abanika isithembiso, wathi ndizonakha, andizukunidiliza. Ndizawunakha, andizunidiliza. Ndizanityala, andizunincuthu. Esazithembiso ezingaka ezinamandla ezivela kumprofeti obeprofete izinto zenzeka. Kodwa idawuthi, yangena idawuthi ezingqondweni zabo. Sizawufakwe ngoku apha kuYeremiya 43 ukuthi kwenzeka ntoni. uYeremiya usiwa eyiphutha kule chapter. Verse 1. Sithi abo nathi sibanayo la confusion, sibanayo. Sithi picture yethu le. That's why undikhoye sithi masifundele incwadi. Masifundele incwadi. Sithi efuna siqinise ukholo. Incwadi iqinise ukholo. Ukuthi thembani mna South Africa. Thembani mna Africa. Nekukuyika ebenilwa nodwa ulalana. Thembani mna. Thani nca apha kum. Ndizonakha. Ndizonidiliza. Ndizanityala. Andizonincuthu. Atsho amazwi andikhona. Kuthi thetha nathi. Akugqiba ivesi yokuqala ithi akugqiba uYeremiya ukwathetha ebantwini bonke amazwi onke lawa kaloku kandikhoyo uThixo wabo awamthuma wona undikhoyo kubo. 2. uAzariya unyana kaHoshana kunye noYohanani kaKhareya kunye nawo wonke amanye amadoda anerhatshi. Bathi uYeremiya uyaxoka. Yabe rebellious nyana. Yonke leza zithembiso ebezenza phaya babexoka. Bathi bazamamela yonke into bayenze, yonke into ndikhoya ithethayo. Bathi kuYeremiya, uyaxoka koThixo othethe loo nto. Phuma apha emqaleni wakho loo nto. Undikhoya uThixo wethu akazange kuthume kuthi ukuba uthi zene ngaye kuhlala eyiphutha. 3. Kwathiwa nguBharuke unyana kaNeriya lo ukuhlohlela umoya ombi. Kodwa hayi unobhala wakho uBharuke ukuhlohlela umoya ombi. Niyaxoka kangathethe loo nto umaxhoba ayakhawuleza. Khohlisana. Efuna athi nguBharuke ukuhlohlela umoya ebefuna ukuba sinikezelwe esandleni samaKhaledi. Ukuba boyika amaKhaledi. Endaye ukuthi njena bathi nca kumaxhoba ayakhawuleza lo obaxeleleyo eyoba ndizawuba nani, ndizanikhusela kwezintshabeni ezoyika kangaka udlula. Antene nathi kwi-end times ake sithatheni ukoyika kwethu siye nako kuYesu.
woyika ntoni na, kodwa umntu oza kukhulula kwi-spirit of fear, kulo moya wokoyika, ngoba uveli kuye uYesu. Thatha konke ukoyika kwakho uyena ngokuYesu. Kodwa ayiva boyika umntu ngoku, athi amakhaladi aze asibulale. Bathi nifuna ukuba sinikezelwe esandleni samakhaledi, nizoxoka ngoYesu, ngoYehova banixoka, aze nifuna amakhaledi asibulale okanye asenze abathinjwa baseBhabheli. For ke ngoko uYohanani unyana kaKhareya ekunye nabaphathi mabutho kunye nabantu bonke bala ukumthobela undikholwa ngokuthi bahlale kwelakwayuda. Bathi hayi sizohlala kwaYuda thina. 5 suka yena uYohanani enabaphathi mabutho waqokelelana onke amasalela akwaYuda, bonke ababebuyele kwaYuda bevela kumazwe abebethe saku. 6 ingamadoda nabafazi nabantwana kwakunye neentombi zokumkani. Kwabulawa oonyana bokumkani phambi kokumkani, kwasala amantombazana akhe. Naleyo masiyibulele uThixo. Kwakunye neentombi zokumkani, bonke abaya bantu babeshiwe nguNebuzaradani, kaloku umphathi wabalindi waseBhabheli, umphathi wabalindi lowa. Siyamkhumbula manje, umphathi wabalindi bakomkhulu elugcinweni lukaGedaliya. Ndiyakhumbula musunyana ka-Ahikamu, umzukulwana kaShafani, wayelapho nomshumayeli uYeremiya. Naye uYeremiya ngoku ulapho kaloku kubo bonke, ekunye noBharuki unyana kaNeriya umbhali wakhe. 7 bonke baya kuma eYiphutha besala ukumthobela undikhoyo, baya kutsho eTapanesi. Bamkidnephile ke uJeremiya umprofeti wethu, bamthathe ngenkani, by fire by force. Azawulimala ke, akenziwa njalo uThixo, akenziwa njalo uYehova ebantwaneni bakhe, yabathanda. Ujongile liso, iso lakhe likujongile nto xa lungaboni zonke ezimvula nalemililo ikutshisa. Ukhumbula isithembiso sakho uthe uzawuba nawe. Unawe ke nangoku, abona ngoku bamthatha umprofeti ngenkani. uYeremiya ushumayeza amasalela akwaYuda eYiphutha ke ngoku. Sebefike eYiphutha ke ngoku, nango ke ngoku umshumayeza zawashumayeza. Oh glory, haleluya. 8 lavakala kuYeremiya ilizwi likandikhoyo eseTapanesi lisithi. 9 thatha amatye amakhulu uwombele, uwadibanise nodaka emgangathweni wesitena osesangweni lakomkhulu eTapanesi. Oku kufuneka ukwenze emehlweni amaYuda. Uze ke uthi kuwo, utsho undikhoyo uThixo onamandla onke kaIsrayeli, ukuthi ndiza kubiza isicaka sam umngani uNebukadnezar waseBhabheli, aze afike asimise isihlalo sakhe phezu kwalo mgangatho wala matye uwombeleyo, awagqume ngesigqubuthelo sakhe sokukumka. 11 uza kuyibetha iYiphutha, abulale abo bamelwe kukufa, athimbe abo bafanele ukuthinjwa. Uyabona ukuthi uyabazi abazawubulawa, uyabazi nabazawuthinjwa. Umnikazi wazo zonke izinto kaloku, umnini nto zonke, wazi yonke into ngempilo yakho. Lilizwe lakhe eli, ayilo lizwe likamtyholeli.
Ungavezo zinto akuloko soyikiswa namhlanje yilena ngomsele. Themba yena, uyeke ukoyika umuntu. Fundiso lesifumana kule ncwadi. Athi akulale abamelwe kukufa, athembe abo bafanele ukuthenjwa. Ngokumngane uNebukadnezar lo oza kuthemba yeka abatyakatye ngekrele abo bamelwe kukufa ngekrele. 12. Izindlu zoThixo bamayiphutha uza kuzitumeka. Ezaa zindlu kaloku zabathixo babo bobugqwirha. Athi uza kuntumeka ngomlilo. Tshisa izindlu zoThixo balapho. Amayiphutha awase ekuthinjweni. Wowuphendla umhlaba waseYiputa. Uzakwenza laa nto ebeyibalekile. Andithi bebebaleka yonke laa nto lezaa mfazwe bezisenzeka phayana, obabuthinjwa, okwawubulawa kwabantu kabuhlungu, babaleka ezo zinto. Uthi ke ngoku uMaxhoba yakhawuleza ziza kwenzeka kanye apha eYiputa. Bazawuthinjwa naloo maYiputa, bazawubulawa abantu, abanye bazawufa ngamakrele. Zonke ezaa nto nizibalekayo phaya ziza kwenzeka apha eYiputa. Athi wowuphendula umhlaba. Athi uzowuphendula. Overturn Lord. Umhlaba waseYiputa aphume apho exolile, njengomalusi ephendla intwala engubeni yakhe. Athi uzophuma exolile. Uyakuzintlekeza iintsika zasebhethi-shemeshe eYiputa, azitshise ngomlilo. Izindlu zoThixo baseYiputa uyayiphindaphinda ezaa zindlu zabo zakutsha. Uzawutsha nezaa zindlu zabo zezithixo zabo, zabathixo babo abebekhonza kakhulu eYiputa kaloku. Babona ukuthi basuka esandleni sothando kaThixo. Abamameli ngoku le nto entle, uyava nezithembiso zakhe ezintle. Bahambe bozifaka emlilweni lwaseYiputa. Ingasehleli ke loo nto leyo, ungasasuki kuyehova. Ungakulingi umdibanise ngoku, sekukubi. Babona into ukuthi uThixo nokhwele kaloku sekukubi ke ngoku. Ungasamjikisi abantu ukuthi ayiphindaphinda laa nto yokuthi makutshiswe ezaa zindlu zabathixo baseYiputa. Zikhuphe, masizikhupheni kwizinto ezingazukholisa uyehova. Africa, South Africa, masizikhupheni ekukhonzeni abanye oThixo. Sijonge lo umnikazi wezo. Singazenzi ngathi ngoku thina ngoku asiva, sintsuku zokugqibela.